Njengenxalenye yokuqinisekisa ukuba abantwana baphululeke ngokugqibeleleyo emphefumlweni, iinkundla zibambisene nontlalontle zikhupha isigunyaziso sokuba kulandelelwe abantwana abangamaxhoba, odlwengulo, kunye nezinye iintlobo zobundlobongela abagagana nazo emakhaya. UNomonde Stamper wase Makhanda, eMpuma Koloni, kunontlalontle wabucala usebenzisana neenkundla, igunyabantu lezotshutshiso namanye amaqela abandakanyekayo ukupholisa amanxeba amaxhoba. Emva kwe-19 leminyaka exelenga kwiintolongo zeli njengonontlalontle uNomonde Stamper, ngo-2019 ugqibe ekubeni atshintshe ikhasi alandele amaxhoba athi adlwengulwe eselula. Ininzi into efuneka yenziwe kwabantwana xa isigwebo siphelile. Ukunikeza ubungqina bento ungakwaziyo uyicacisa ukuthi into enjani. Abaqala noyibona abangazange bayive. Yinto enzima kakhulu leyo eyibachaphazele kakhulu. I-Little Voices Foundation SA awayisekayo likhonkco phakathi kwesebe lentlalontle yoluntu neenkundla ukuqinisekisa ukuba ixhoba ngalinye liphile qethe engqondweni nasemphefumlweni. Umntwana xa edlwenguliwe okanye ebone eso senzo sikhulu, mhlawumbi ubone abazali bakhe bebulalana, kuye kuthiwe ke ngokubhala laa ngxelo utshekishe into yobana ingaba ubuzaza obenziwe yile crime emntwaneni bukangakanani na. UNomonde unoxanduva lokunika ingxelo rhoqo ngekota enkundleni. Inkundla ngoku ikhupha into ekuthiwa yi-therapy order, and wonke umntu ke ngoku isothuse ebantwini abakayiqondi kakuhle. Laa therapy order yi-order bayikhuphayo bathi sifuna kuqinisekise, siyakugunyazisa nontlalontle ukuba uqinisekise ukuba lo mntwana uya kwa-social development, uyayifumana i-treatment. Then you come back to court usixelele mhlawumbi kodwa lunike ingxelo uba kwenzeka ntoni ngalaa mntwana. Sithetha nje yena nabantwana neentsapho zabo bakwinkampu eyinxalenye yohambo oluya empilisweni. Nangona i-Little Voices Foundation SA ibambisene negunyabantu lezotshutshiso, kodwa iyalambatha ngenkxaso-mali ukuqabelisa ngokugqibeleleyo umsebenzi wokunceda abantwana abangamaxhoba. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya, eMakhanda.